Oke Sobat Expos, berjumpa dengan saya Erik Suwanto dan rekan saya tentunya Dira, masih di program di Expos on Vacation. Sekarang kita sedang ada di mana nih? Air terjun tingkat 3 Kak. Air terjun tingkat 3. Kita berangkat dari Bontang sekitar jam setengah 10 ya. Yap, dari jam setengah 10 kita menuju ke sini ya. Awalnya memang sempat tersesat ya Kak. sempat tersesat. Sama kayak minggu lalu, tapi Sama. kita nanya-nanya sama warga sekitar. Betul sekali. Halo Sobat Expos, kita kali ini akan mengunjungi. Air terjun. Jadi air terjunnya itu bisa bilang bertingkat. Seperti apa keseruannya? Ayo Kita akan ikut. And gray skies from the start. And riptides add to my hold on heart apart. And all mine, and it's what I gave up. Last night I was kicked out of France, in a place where you grow your heart. Last night I was heavy inside. Oh, last night. Habis itu kita dipandu sama tadi yang namanya Mas Arif ya. Dan kebetulan Mas Arif itu teman saya lama dulu, yang saya juga sebelumnya tahun 2001 sama teman-teman camping di tempat ini. Sampai di sini tuh perjalanannya tuh cukup susah ya Kak. Susah banget ya. Karena kita harus melewati medan yang ekstrim banget. Betul Sobat Expos. Karena motor tuh nggak bisa sampai sini. Iya. Terus kita ngelewatin alur sungai dan Bebatuannya tuh banyak licin juga, banget licin. karena lumut ya Kak. Karena lumutnya masih alami ya. Iya bener banget. Belum tersentuh juga. Jadinya tuh kita harus mempersiapkan diri, terutama dari sepatu, perbekalan, harus semangat juga ya Kak. Semangat. Dan yang penting harus sehat. sehat. Selain itu apalagi kekompakan tim. Iya bener banget. Jadi karena kalau tim nggak kompak tuh nggak bakal sampai sini. kita nggak bakal sampai sini. Karena itu kita kerjasama ya. Kerjasama tim diperlukan dan kebersamaan yang penting itu. Jadi bisa dibilang kita saling backup. Lagi di jalan perjalanan, jalannya cukup ekstrim banget, lewatin aliran sungai, tapi seru banget, semangat. Tapi pesonanya Sobat Expos nggak berubah. Eksotiknya, batu-batunya alaminya masih keren sekali. Oke, kita lanjut lagi. Setelah sampai di sini, semua terbayarkan. Lelah, Keren abis, capek. gokil abis, pokoknya refreshing banget. Ada air terjun di bawah yang saya hanya sendirian. Kayak dipijit-pijit loh Kak. Kayak dipijit-pijit banget. Enak banget. Mungkin sekitar 5 meter Betul, ya Kak, tinggi 5 banget. Expos on Vacation! Keren banget. Kalau kalian mau kesini, silakan.
silakan hubungi expos.com dan kami akan kasih kalian penunjuk guide yang luar biasa namanya Mas Arif. Kalian pengen seperti saya. Pas saya sudah nyampe pertama di sini, saya langsung nggak pikir panjang lagi, saya langsung jebur. Gak kamu aja, kru juga loh. Oh iya, yang awalnya tadi kru nggak mau, yang Dira juga tadi awal takut air, takut basah, katanya akhirnya mereka pada jebur. Karena asik banget kelihatannya langsung basah kuyup semua Benar sekali. tanpa pikir panjang. Tanpa pikir panjang karena melihat ada perosotan alami. Kalau Anda, Sobat Expos, pengen kesini, hubungin saya dan tim Expos kan. Coba perhatikan teman-teman di sana. Thank the Lord, I am here and now. Here and now. Summer dress, favorite part. Jadi Sobat Expos, bisa dibilang berapa tahun, Rip? 16 tahun ya? 16 tahun yang lalu saya pernah kesini dan akhirnya di 2016 saya kesini lagi. Yang awalnya teman-teman nggak percaya kalau ada air terjun tingkat 3, tapi buktinya ada. Dan teman-teman saya sekarang sudah tenang, terusnya hilang. If you're playing that much these days, I believe we'll be okay. Seru banget. Alamnya masih alami banget. Kalian harus sini, geng. Dan kayaknya jarang ada orang yang tahu di sini kayak. Jarang, masih jarang. Nah, kalau menurut Dira sendiri ini seperti apa nih tempatnya nih? Seru. Seru ya? Jadi kalau Sobat Expos, jangan ragu kalau mau cari tempat wisata lain selain yang kemarin, di sini salah satu saya bisa apa? Lebih keren lagi ya. Lebih keren banget. Fireflies after dark. Bless your soul. We are here and now. Here and now. I'm wide awake. So what's the point of dreaming when your life is great? Celebrate the feeling. Celebrate the feeling. Inilah bisa dibilang guide kita, penunjuk jalan, bisa dibilang dia Mas Arif, dia orang lama di sini dan kebetulan teman saya waktu dia di tahun 2001 ya Mas Arif ya. Betul. Nah, jadi kalau Sobat Expos nanti pengen kesini bisa nemuin Mas Arif. Mas Arif bisa diceritakan nggak seperti apa tempat di sini dan masih banyak lagi mungkin ke wisata yang akan kita datangi, mungkin bisa dijelaskan ke teman Sobat Expos dulu. Ya. Kalau jalur yang kita datangi sekarang ini ya lumayan belum seberapa. Nah, nanti untuk selanjutnya Mungkin tempat lebih ekstrim wisata lagi ya. lebih ekstrim lagi. Itu nanti yang Sabtu depan mungkin kita akan kemana nih? Mas Arif bisa jelasin kali. Ke Kilo 13 Kilo 13 itu ada apa? Jalan Sawit. Sana ada air terjun. Tapi ada berapa tingkat itu? Kurang lebih 7 lah. 7 tingkat Sobat 7 Expos. tingkat. Ketinggiannya kurang lebih 7 sampai 8 meter. 7 sampai 8 meter ya? Ya. Kayaknya di sana seru sekali Mas Arif ya. Ya, Nah, tapi seru. untuk medannya sendiri nggak terlalu susah Mas Arif ya? Nggak terlalu. Nggak terlalu ya? Ya. Kita bisa berendam di sini, kita bisa perosotan ya. Main air ya, Kak? Bisa main air kayak gini, kita bisa ngucur kayak begini ya kan. Nah, saya juga. Nah, jadi Sobat Expos, pokoknya saya tidak bisa mengungkapkan dengan kata-kata. Silakan explore sendiri keindahannya, nikmatin ya, apalagi Cintai. alam kita yang jelas, cintai alam kita. Jaga lingkungan, kayunya yang masih alami ya, tolong jangan dirusak, jangan ditulis-tulis ataupun dicoret-coret. Karena Jangan mau cuma menikmati alamnya tapi tidak mau menjaga. Ya. Itu salah banget. betul sekali. Oke Sobat Expos, akhirnya perjalanan kita sudah sampai di sini ya Dira ya. Tapi kita minggu depan tuh pasti explore lebih banyak lagi, Kak. Pasti. Dan yang jelas ada kejutan, tempat yang berbeda dan keindahan yang berbeda. Saya Heri Suwanto dan rekan saya, Dira, kami akan tetap masih ada di program Expos on Vacation. Happy weekend, sahabat Happy Expos. weekend. It's just rising roads.